Naak naalagaaffeqatigiinnermi pisut kingulliit pillugit nunatsinni naalakkersuisut oqaatsit sakkortuut atorlugit danskit naalakkersuisuinut isornartorsiuigaluartut tamanna naligiittut inissisimanerulernermik takutitsisoq Ilisimatusarfimmi lektori naliliivoq. Ja, det kan jo faktisk virke som om, at for Aap, pissutsit aatsaat taama najummassimanartigisutut isigineqarsinnaagaluartut tamanna naligiissitaanerup ajornerulerneranik isumaqanngilaq. Inuugujoq, juullimut sapaatip akunnerinnanngornerani Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut. Tassa Tunumi piteqaleqqinnissaa pulunika Umerinnerup kuummiuneersup ernummatigaa. Piteqaqqilissappammi illuata ataannarnissaa taassuma qularutigaa. Tunumi novembarip qiteqqunnerata missaani ullup unnuallu ataatsip ingerlannerani piteqarpoq. Asseruatsiternerallu imaaginnaavillutik. Piteqaqqinnissaalu pulunika Umerinnerup maanna ernummatigaa. Piteqalerpat illumi taamaalinerani ataannarsinnaanissaa ilimagannginnamiuk. Igalaat tamarmik taartingassaapput. Qaliani pujoorpii tunngaqqivigikua tisterpornuni maleersimavarput tamatta. Pulunika ilaquttanilu illumut tassunga 2022-mi nuupput. Illu iseritsimit attartortinneqartoq ajunngitsutut taamanikkut isikkoqarluni. Piviusorli allaavoq. Isertinnginnatta ineqarnikoq martaniartini imiaqqaartoornikuusimavaa. Taamaammat pulunika Umerinnerup Tasiilami iserit arlaleriarluni attavigisarsimavaa. Illullu alakkarneqarnissaa iserit arlaleriarluni neriorsuutigaa iliuuseqartoqarnanili. 21-mili attattortalerpaa iserit aajukulik tamaasa. Kisianni kinguneqanngisaannarpoq. KNR-ip mailikkut Iserit A/S decembarip aqqarngani attavigigaluarpaa. Tassani paaserusullutigu kingullermik piteqarnerata kingorna attartortumi inaani aseruatsitereernerit sooq iliuuseqarfigineqarsimannginnersut. Puluunikallu saaffiginninneri sooq qisuariarfigineqarneq ajortut. Iserit KNR-ip saaffiginnissutaa akissuteqarfiginngilaat. Suliarlu pillugu apersorneqarnissaq kissaatiginagu. Puluunika Umerinnerup neriuutigaa sanasunik ataasiinnaanngitsumik takkuttoqassasoq illulu iluarsartuullugu. Neriuuteqaraluaqaara piaartumik sanasut ataasiinnaanngitsut aamma alertussaqartuartut neriuutiginngilaat tikitsissaq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Naak naalagaaffeqatigiinnermi pisut kingulliit pillugit nunatsinni naalakkersuisut oqaatsit sakkortuut atorlugit danskit naalakkersuisuinut isornartorsiuigaluartut tamanna naligiittut inissisimanerulernermik takutitsisoq Ilisimatusarfimmi lektori Ipi Volquardsen naliliivoq. Det kan nemlig være et problem. Ilisimatusarfimmi inuiaat kulturiannut oqaluttuarisaanerunnullu immikkoortortami lektoriusup Ebbe Volquardsenip nunatta Danmarkillu akornanni pissutsit ilungersunartorsiorfiusutut isigineqarsinnaagaluartut tamanna attaveqatigiinnerlunnermik isumaqannginnerarpaa. Ja, det kan jo faktisk virke som om, at for Aap, pissutsit aatsaat taama najummassimanartigisutut isigineqarsinnaagaluartut tamanna naligiissitaanerup ajornerulerneranik isumaqanngilaq. Kalaallinut angajoqqaanut Danmarkimiittunut nalileeriaatit pillugit isumaginninnermut naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep danskit isumaginninnermut ministeriannik ataatsimeeqqateqareerluni KNR-imit apersorneqarnermini oqaasii paatsuugassaanngillat. Danskimmi isumaginninnermut ministeriata Sophie Hæstorp Andersenip itigartitsinera Aqqaluaq B. Egedep sakkortuumik isornartorsiorpaa. Sakkortoorujussuarmik oqaluttuarisaanermik isumaqarpunga naalakkersuinikkut aporaanni aallartilersoq. Isumaqarpunga siunissami qanilaartumik suleqatigiissinnaanermut apeqqutinik tamanut mattussiartorneq uani politikkikkut aallartinneqartoq. Misforhold mellem Danmark og Grønland. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede nunatsinni arnat danskit naalagaaffianiit spiralilersorneqarsimanerat pillugu DR Datelinemi sapaatip akunnera kingulleq apersorneqarami ilaatigut aamma ima oqarpoq. Det er piger på ned til 12-13 års alderen, som uden Niviarsiaqqat allaat 11-nillu 13-inillu ukiullit angajoqqaavi akuersiseqqaarnagit spiralilerneqarsimapput. Det er direkte folkedrab. Danskit naalagaaffiannit iliuuserineqarsimasoq inuiannik kalaallinik nungusaaneruvoq. Taamatut oqarnissamut maanna tunngavissaqarpoq. Det er også en grønlandsk bekymring, ja. Avoqqaarinninneq Danmarkip nunattalu naligiinnerulersimanerannik ersersitsisoq Ebbe Volquardsen isumaqarpoq. I perioder, hvor minoriteter faktisk opnår Inuiaat ikinnerussutillit naligiissitaanerulersimatillugit isumaqatiginngittoqakkiunnerulertarpoq. Inuianni amerlanerussuteqartut aalajangigassanik pingaarutilinnik aalajangiisaraluarlutik inuiaat ikinnerussuteqartut allatut isiginninnerannut sungiunniagassaqalertarput. At der sidder en minoritet og kommer med dansk perspektiver. Måske bliver det engang, men Taamaammat Ebbe Volquardsenip danskit naalakkersuisui nunatsinni naalakkersuisunut tusaaniarneqalertariaqarsorai aamma nunatsinni naalakkersuisut spiralilersuisoqarsimaneranut angajoqqaanik nalileriaatinut Folketingimilu kalaallisuinnaq oqaaseqarsinnaalernissaq anguniarlugu nipituuliortariaqarsimanerarpai. Altså, de taler for eksempel højere om diskriminationserfaringer. Assersuutigalugu inunnik immikkoortitsisoqarnera nipituuliutigineqarpoq. Tamanna siornatigut pisimanngilaq. Pitsanngoriaateqartoqarsinnaanerata ilimanannginnera tamatumunnga pissutaalluni. Taakkua tamarmik akerlerittoqarnerannik nuimmassimanartoqarneranillu ersersitsigaluartut naligiinnerulernermik ersersitsisutut aamma isigineqarsinnaapput. På regeringskontorerne i Nuuk. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nutaarsiassat naatsut saqqummiutissaatsigit. Kommuneqarfik Sermersuumi qatserisartut ikuallattoqarneranut kalerrisaarutit nammineerlutik aallartittartut kalerrisaarinerinut 141-nut siorna ornigupput. Taakkunaniit kalerrisaarutit aallartittoortut 33 asuliinnarlu aallartitsinerit 13-it orniguffigineqarput. Kalerrisaarut aallartittooraangat ikuallattoqanngikkaluartoq imaluunniit ikuallattoqarnissaanut aarlerinartoqanngikkaluartoq taanna nammineerluni aallartissimasartoq Kommuneqarfik Sermersuumi upalungaarsimanermut pisortaat Jes Damgaard Andersen nassuiaavoq. Ukioq manna 109 orniguffigineqareersimalersut taakkunaniillu kalerrisaarutit aallartittoornerit 22 aamma asuliinnaq aallartitsinerit 13-it orniguffigaat. Kalaallit taekwondomi nunanut allanut unammisartut Grækerit Nunaanni King of Taekwondomi unammiuaarnerminni kuultimik sølvimillu ujaminnapput. Lars Lennart Abelsen angutini fiatanneqartuni tullernermi kuultinnappoq, Angutinguaq Nielsenilu inuusuttuaqqani førstetanneqartuni tullernermi sølvinnalluni. Kalaallit taekwondortartut kattuffiat Greenland Taekwondo Federation tusagassiuutinut nalunaarummi taama allappoq. Paul Watson qaammatini tallimani Nuummi tigummiallagaanerani takussaanngikkaluartoq kinaanersoq naluneqanngitsoq suleqatitta Kaapa Olsenip alapernaannerani paasinarsivoq. Massakkut Nuuk Centerimiippugut, una angut ulluni makkunani tusagassiutini sammineqangaatsiartorujussuuvoq. Tamanna pillugu maani innuttaasut qanoq isumaqarfigineraat paasiniaaffigilaariartigu. Paul Watson. Paul Watsonip Japanimiunut arfannianut akornusersuisimasutut 2010-mi illersuiniarnikkut akornusiisimanera pillugu tigusarineqarnissaanik Japanimiut peqqussuteqarnikuupput. Tamannalu aamma innuttaasunit arajutsineqanngilluinnarpoq. TV 2-mi soqutiginartut sammigamikku ilanngukkamikku nassuiarneqarami. Una unnerluussutaa qanoq annikitsigisoq. Taamaammat Qaammatit tallimat naammapput tigumisaasimanera. Isumaqatigineq ajorpara. Qaammatini tallimani Nuummiinnerani takussaanngikkaluartoq ilisimaneqarpoq. Paul Watson. Paul Watson. Paul Watson. Tassa taanna tigummigallagaangallartoq ippassarlu iperagaasoq. Paul Watsonip iperagaanera pakatsinartoq Japanimiut naalakkersuisuisa oqaaseqartartuata danskit naalakkersuisuanut erseqqissaatigaat. Nuummi naapitatsinnit iperagaanera aamma isummerfigineqarpoq. Uanga isumaqaraluarpunga tunniunneqarsimasariaqaraluartoq Japanimut. Sooruna? Arfannianut assigiinngitsunut Japanimiunullu taava nunatsinnut sunniuteqarnikuuvoq ukiut siuliini eqqarsaatigalugu. Sooq taama saammatigisumik pineqarnersoq paasisinnaanngilara. Qutsateqaara aamma allatulli inuinnakasaammat. Ajorinngilara utoqqaammat. Aamma utoqqaaninni atisaartariaqarpara isertitsivimmiinnani. Paul Watson Japaniliaanneqassanngitsoq Danmarkimi inatsiseqarnermut tunngasuni ministereqarfiup aalajangerpaa. Qaammatinilu tallimani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiinnera naapitatta ima isummersorfigaat. Tigumigallagaasutut sivisuallaarpoq. Ingasagikkujuppara, imatut annerusumik nunatsinni ajortuliornikuunani Japaniminngaanniit taamatut pineqarluni nunatsinni tigummineqarnera nersorpara inuinnakasaammat. Malinnaaffigisarpara inuusuttuaraanngullungali suliai aamma sakkortusarami. Aamma tupinnanngilaq taamatut pineqarpat. Kisianni tupigaara sooq Kalaallit Nunaanni aatsaat tiguneqartoq. Nunarsuaq tamangajaat immaqa angalavaa taakkunani suneqarneq ajorpoq. Tupigaara kalaallit taamatut pissuseersummata. Nunarsuarmi tamani malinnaaffigineqarluaqimmat immaqalu nipangiutiimineqassammat. Maqaasissuiuk? Nej. Ajunngilaq tikeqqinngikkaluaruni. Maqaasissuiuk? Aa, naluara, immaqa naamik. Tusartarnera aliikkutaagaluarpoq. Paul Watson oqarneratut meerannguani juullisioqatigisussaagami taakku qilanaarigaat nuannaarpunga. Joo. Taamaammat angerlamut Frankrigimut ingerlalluarnissaanut kissaatikuttuinnarpara. Aallassanerpat taama silarlutsigisoq. Kisimi eqqaaqquvoq. Takusinnginnakku maqaasinavianngilaq. Paul Watson qaqugu angerlassanersoq paasisaqarfiginngilarput juullilli tungaanut sila unerisimaneriartortussaammat ilimasaarutigineqarmat soorluuna juullertinnagu angerlamut apuussinnaassasoq. Tassami sila sunut tamanut naalagaavoq. Silasiornissarlu inuunermi pingaaruteqarluinnartut ilagimmassuk tassuugu Avia Dalagerip silamut ilimasaarut saqqummiutissavaa. Aallarniininni oqaatigaara juulliaqqamut, imaluunniit juullimut sapaatip akunnerinnanngortoq, taava imaappoq juulliaqqamut ullut arfinilinnanngorput. Taamaammallu juullilernerani Sisimiuni pisut ilaat Ole P. L. Petersenip aallakaatitassiaa nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit unnummut TV-kkut aallakaatitani juullisunnitsuutitta ilagissavaat. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi unnussiorluaritsi.